Na tur ta papia di 156 empleado publico trahando na Cuerpo di Bombero Aruba, cu ta ricibi nan decreto gubernamental ayera. E ta un evento historico pasobra ta pa prome biaha den 28 aña di existencia cu nan ta haya un landsbesluit, den cual ta regla nan posicion huridico den forma actualisa y husto manera nan mes ta mir'e. Tin un ceremonia asina den cual tur bombero di Aruba ta presente pa tuma un decreto gubernamental nobo den cual ta corigi, adapta y actualisa nan posicion huridico. Ta un proceso cu a cuminsa desde aña 1986 ora cu a copia e decreto di Antillas, pero cu nunca actualise na e situacion di Aruba. Nos a bisa cu nos ta bay regla e asunto di personal di tur e departamentonan, sigur na husticia cu no taba na ordo. Esun prome cu nos a haci ta bay ta cuerpo policial, caminda cu nos a percura pa tur polis wordo heringeschaald y p'e motibo ey tambe bo a mira cu a bini un adelanto den loke ta e condicion di trabou di miembro di cuerpo policial y despues a sigui brandweer. Lo tuma nos basta aña mi tin cu bisa y nos a premira esey si, ta ta tin hopi hende cu a kere cu e ta un cos cu ta bay facil, no a bay facil, pero nos a logr'e. Mi tin cu bisa un danki sigur sigur na e vakbond, en e caso cu señor Daphne Rosa cu a coopera hopi bon pa loke ta trata e proceso kinan, e trahadornan, e comandant y su staf na brandweer, tambe na nos di mesun departamento, diferente miembronan di nos departamento, di nos ministerio y PNO tambe cu na final a yuda nos caba e proceso kinan. Ta importante pa señala cu e Cuerpo di Bombero di Aruba ta considera un di e mihonan den Caribe, no solamente pa nan posicion huridico, sino pa nan conocemento, ekiponan y tareanan asina multifuncional. Nos dienst, manera minister a bisa awor, ta un di e mihonan den Caribe, no solamente den personal cu nan ta prepara, pero tambe con bo posicion huridico ta regla. Y ja, di mes tambe, lo cual awor a grita den trempan, e placa, cu ta bay mucho bon. Pero nos como gobierno ta bon para y awor aki nos ta wordo compensa pa e bon trabou cu nos ta haci. Y esey ami, personalmente, hopi contento cu esey. E sindicato sin duda un rol importante den canalisa e trayecto, pusha unda bin tardamento, delibera, debati y hasta protesta, ora cu e caminda bira largo dimas. Tabata e trucknan, Toyota Corolla, e gevarenpremie, bezetting, e maaltijdbon, Gabriel Kelly ta un para pa nos, hopi di esey, e plak di warda, esa curva. De algun dinan, awor cu ta afgerond, aeropuerto a subi di 7 pa 9, danki na minister p'esey. E aanpassing nos a logra, e no tabata facil. E instancianan tur ta yuda nos, tur a haya ons huiswerk di mi, tabata Algemene Rekenkamer, Gerechtswetgeving, Gobernador di Aruba, señora Nicole Hoover, Prome Minister, Minister di Finansa, danki na nan di corazon nan no ta awe, e que nan ke wami tampoco, pero nan a yuda y final ta Minister Dowers tur ora, no ta pleita pero nos a keda bon brother toch. Y a bosonan e famianan di bombero, mi ke bisa boso danki tambe pa a kere den nos y e paciencia, no ta facil yega cas, boso tende loke ta pasa na trabou y reserve di sin patroon. Gobierno ta convenci cu bomberonan di Aruba por ta orguyoso pasobra nan tareanan ta mas pisa cu di tur otro den region aki y como tal, nan compensacion tambe. Nos mag ta sumamente contento y mi ta spera cu no solamente e personal ta contento pasobra cu nan ta un landsbesluit cu ta bisa cu nan ta un miho salario, pero tambe pasobra cu den dje tin un reconocimento pa e trabou cu ta wordo haci, e risico nan cu ta wordo cori y e esfuerso cu ta wordo haci door di e personal di brandweer na diferente ocasion y diariamente disponibel pa proteha, pa salba y pa cuida hende den nos comunidad. Mi ta kere cu esey ta merece reconocimento aki. Tur bombero lo mira nan salario adapta y e suma retroactivo riba nan salario siman aki ainda den salario y payroll di luna di october. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. Cuerpo di Bombero Aruba ta existi desde aña 1975 como un departamento independiente. Prome cu esey tabata parti di e trabounan di polis. Awendia ta conta cu 160 empleado, di cual 112 ta traha activamente cu combatimento di candela. E empleadonan ta parti den tres diferente post, situa na San Nicolas, na aeropuerto y na Tanki Flip. Pa aña, nan ta responde na mas o menos 1.600 melding, cu ta varia entre combatimento di candela, rescate, yudansa special y trabounan na aeropuerto.